Inniu beidh muid ag féachaint ar deachúlacha. Beidh muid ag díriú isteach ar suimiú agus dealú deachúlacha. Ceart go leor, so céard é deachúlacha? Séard atá i gceist ná nuair a scarann pointe an slánuimhir ó na codáin. Is sampla an figiúr seo atá scríofa san léaráid. 54.653. Céard dhó a sheasanns na huimhreachaí sin ar fad? So tá an slánuimhir an taobh seo againn agus tá deachúla ar an taobh eile den pointe deachúla i gcónaí, nó gabh mo leithscéal na codáin. So is fiú 4 an uimhir sin. Céard is fiú é seo? Is fiú 50 an uimhir sin mar is seasann sé an dara huimhir ansin go deicheanna. Bhuel tá sé an treo, tá an rud céanna ag tarlú ar an treo céanna. Ok? So, seasann sé seo go deichithe, go céadaithe agus go mílithe. So deachúil a scríobh mar codán. Tá 10 mar ainmneoir ag an gcéad digit i ndiaidh an pointe deachúla. So an 6 sin, dá mbeadh tú á chur sin in iúl mar codán, 6 os cionn 10 a bheadh ann. An 5 sin, dá mbeadh tú á chur in iúl mar codán, is 5 os cionn 100 a bheadh ann. Agus an 3 sin, dá mbeifeá ag cur an 3 sin in iúl mar chodán, is 3 os cionn 1000 a bheadh ann. Mar sin, féachfaidh muid ar na samplaí seo agus freagróidh muid ceann nó péire acu. Freagróidh mise an chéad ceann anois agus tá mé ag dul úsáid a bhaint as an léaráid seo chun é a dhéanamh. So tá mé ag dul an uimhir a chur isteach san léaráid, 2.74. Anois, sé an 7 atá tábhachtach leis an cheist seo. Fá luach an digit aibhsithe i ngach cás dóibh seo. So luach an digit sin ná 7 deichiú, mar tá sé sna deichithe. So má bhrúann sibhse an cnaipe sos anois ar feadh nóiméad, is féidir libh triail a bhaint as an dara ceann seo. sula ndéanaimse. So brú an cnaipe sos. Ceart go leor, ba cheart go mbeadh sé freagraithe anois ag gach duine. So scríobfaidh mise isteach anseo 12.36. Anois, séard a iarrtar orm ná luach an uimhir sin a fháil, agus sin 6 os cionn 100. Ceart go leor, so bainfidh muid triail anois as an tríú ceist. Arís, brú an cnaipe sos agus freagraíodh sibhse an cheist sin agus ansin nuair a bheidh sibh réidh, scaoil ar aghaidh an físeán. So brú an cnaipe sos agus bain triail as. Ceart go leor, ba cheart go mbeadh sé freagraithe anois ag gach duine. Mura bhfuil, brú an cnaipe sos agus freagair é. So tá mé chun an uimhir sin a chur isteach anseo. 2, 7, 4 agus is é luach an 2 a bhí siad ag iarraidh, mar sin 2 os cionn 10 mar tá sé sna deichithe. Agus ceist amháin eile anseo arís, brú an cnaipe sos agus is féidir leat é seo a fhreagairt. Ansin is féidir leat an físeán a scaoileadh ar aghaidh nuair atá tú réidh. Ceart go leor, ba cheart go mbeadh sé freagraithe anois, mura bhfuil, brú an cnaipe sos agus freagair é. Tá mé chun an uimhir a chur isteach anseo san léaráid agus feicfidh mé gurb é an 7 atá uaim, tá 7 sna mílithe, so 7 os cionn 1000. Roinnt ceisteanna eile anseo anois. Brúfaidh muid an cnaipe sos agus bain triail as gach ceann agus ansin freagróidh mise chomh maith iad. So bain triail as gach ceann acu sin anois tríd an cnaipe sos a bhrú. Ceart go leor, so ba cheart go mbeadh sé freagraithe anois ag gach duine. Mura bhfuil, brú an cnaipe sos agus déan anois é. Tá mise chun dul tríd sciobthaí, so an 7 sin, céard is fiú an 7 sin? Tá sé sna céadaithe so 7 os cionn 100. Céard is fiú an 9 sin? Tá 9 sin sna mílithe so 9 os cionn 1000. Céard is fiú an 3 sin? Tá sé sna deicheanna so is fiú 30 é sin. Céard is fiú an 7 sin? Is fiú, tá sé sna mílithe, so is fiú 7, mar scéal, 7 os cionn 1000. Ceart go leor, déanfaidh muid an rud céanna anseo arís. Scríobh na deachúla an t-am seo, scríobh an deachúil sin atá tugtha dhuit mar codán agus cuir san foirm is simplí é. So brú an cnaipe sos agus bain triail astu seo. Arís, déan, tá tú á chur san foirm is simplí. Ceart go leor, so ba cheart go mbeadh sé freagraithe anois, mura bhfuil, brú an cnaipe sos. Tá gach ceann acu sin sna deicheanna. So, 1 os cionn 10 a bheas san ceann sin. An féidir é a shimpliú? Ní féidir é a shimpliú tada eile. 3 os cionn 10. 5 os cionn 10. Is féidir é sin a shimpliú. 5 isteach 5 uair amháin agus 10 dhá uair. 8 os cionn 10. An féidir é sin a shimpliú? Is féidir. 4, gabh mo leithscéal, 2 isteach ansin 4 uair, 2 isteach ansin 5 uair. Agus ar deireadh, 6 os cionn 10, 2 isteach ansin 3 uair, 2 isteach an 10, 5 uair. An-simplí. Agus déanfaidh muid an rud céanna anseo. Brú an cnaipe sos agus scríobh gach ceann dóibh seo in codán agus simpligh do fhreagra. Ceart go leor, breathnóidh muid ar gach ceann acu seo. Mura bhfuil siad freagraithe, brú an cnaipe sos agus freagair é. So 25 os cionn 100 atá ansin. An féidir é sin a shimpliú? Is féidir. Is féidir é sin a shimpliú go dtí 1 ceathrú. 70, gabh mo leithscéal, níl mo pheann ag obair an-mhaith, 75 os cionn 100, tá a fhios againn ar fad céard é sin, ba cheart go mbeadh a fhios, sin 3 ceathrúna. 28 os cionn 100. So, is féidir linn é sin 2 simpliú isteach i chaon cheann acu sin. So, 2 isteach ansin, 14, 2 isteach ansin, 50. Is féidir linn é simpliú arís, 2 isteach ansin, 7, 2 isteach ansin, 25. So, I mean, d'fhéadfadh muid 4 a bheith ag cur isteach ansin i dtosach báire agus déarfadh muid é sin. Ok, so 0.05, déanfaidh mé thíos anseo é. Um, ná 5 os cionn 100. 5 isteach 5 uair amháin, 5 isteach 120. 1 os cionn 20. Agus 8 os cionn 100. Arís, is féidir linn 2 a dhéanamh ar a laghad isteach ansin, tugann sé 4 orainn os cionn 50. Is féidir linn 2 a chur isteach ansin arís, 2 uair, 2 isteach ansin 25. So, sin é gach ceann acu sin simplí. So, ag bogadh ar aghaidh beagáinín anois, is féidir linn úsáid a bhaint as uimhirlíne chun deachúlacha a léiriú. So, tá uimhirlíne thíos againn agus tá uimhirlíne ó 0 go dtí 1. Ceart go leor, mar tá na deachúla ar fad ó 0 go dtí 1. Rud ar bith os cionn 1, is slánuimhir atá ann, so ní bheadh aon deachúil os cionn 1. So tá na, na deachúlacha ar fad ansin. Léiríonn an uimhirlíne thíos 10 roinnt idir 0 agus 1. So tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tá 10 gcinn go roinnt ansin. Tá sé roinnte suas i 10 pháirt. So, is fiú 0.1 gach ceann acu sin. So, céard iad deachúla A agus deachúla B? So, tá A cothrom le 0.3 mar tchíonn tú 1, 2, 3 cinn de na haonaid ansin. Agus B 4, 5, 6, 7, 8, so 0.8. Céard iad na codáin dó sin? Ó, gabh mo leithscéal. Céard iad na codáin dhó sin? Um, so tá A is sin 3 os cionn 10 agus B 8. Gabh mo leithscéal, níl mo pheann iontach 8 os cionn 10. An féidir iad sin a shimpliú? Is féidir, ní féidir é seo a shimpliú tada. 8 os cionn 10, so cuir i gcás d'fhéadfadh muid 2 a chur isteach i chuile cheann. So 2 isteach i 8, 4 uair, 2 isteach i 10, 5 uair. So tá muide tar éis é a léamh ón uimhirlíne, an deachúla a dhéanamh dhó agus ansin codán a dhéanamh de na deachúla sin. Má bhreathnaíonn muid ar deachúla a shuimiú agus a dhealú, an rud fíorthábhachtach a bhaineanns leis seo ná go ndéanann tú an bealach céanna agus a dhéanann tú le slánuimhreacha ach ní mór an pointe deachúla a shocrú díreach faoina chéile. So dá mbeadh an cheist seo tugtha do dhuine, iad sin a chur le chéile. Tá sé really tábhachtach go mbeidh an pointe deachúla ansin os cionn a chéile. Mar tá tú, ní féidir a dhéanamh, is féidir leat dhul amú má, mura ndéanann tú é sin. Mar shampla, dá mbeadh 146.076 a'msa agus dá mbeadh 12.34 ansin a'm agus dá mbeadh 1.6 ansin a'm. Bhuel, thosóinn ag cur le chéile an trí uimhir sin agus níl sé sin ceart mar níl an luach céanna aige sin. Is, is luach mílte atá aige sin, céadta atá aige sin agus deicheanna atá aige sin. So ní cheart na huimhreacha a chur os cionn a chéile mar atá déanta san léaráid seo a'msa, ba cheart iad a chur os cionn a chéile leis an pointe os cionn a chéile mar Ar an gcaoi sin, tá na luachanna céanna ag 0, 3 agus 6 ansin. Rud céanna nuair a bheas tú ag dealú, iad a chur os cionn a chéile. So bainfidh muid triail as ceist anseo agus ba mhaith liom dá mbrúfadh sibh an cnaipe sos agus triail a bhaint as sin. Ceart go leor, ba cheart go mbeadh an cheist sin freagraithe anois a'd. Mura bhfuil, brú an cnaipe sos agus bain triail as agus déanfaidh mise anseo é. So mar a dúirt mé, 146.05, 32.34, 15 pointe neamhionnaí, 2, 5. Tá siad sin curtha os cionn a chéile sa gcaoi go mbeidh na pointí deachúla os cionn a chéile mar tá tú ag iarraidh an 0, an 3 agus an 0 a chur le chéile. Níl aon mhaith dhuit é a dhéanamh aon bhealach eile because níl an luach céanna ag an 5 sin, cuir i gcás, agus an 5 sin. So má chuir muid le chéile iad sin, 11, 1 síos, 1 ar aghaidh, 4, 13, 1 ar aghaidh, 9, Gabh mo leithscéal tá mo pheann stoptha. 9 agus 1. Ok? So, really tábhachtach go mbeidh siad sin os cionn a chéile a'd. Don obair bhaile, tá mé ag iarraidh cleachtadh 5 1, ceist 6, 7, 8 agus 9 a fhreagairt.